Аԥсуа базатә конгресси агәыҳалалратә фонд «Ахәыҷқәа рдунеи» милаҭтә туристтә наплаки рхаҭарнакцәа есышықәса Гагра араион аҿы инхо зылшарақәа маҷу ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа рзы ашықәс ҿыц азы аиԥыларақәа еиҿыркаауеит. Дара еиуеиԥшым аҭыԥқәа ирҭаауеит, сынтәа иазыӡбан аҳҭнықалақь Аԥсыӡ хадахьы иаарц. Араҟа ахәыҷқәа зырлахҿыхшаз апрограмма рзеиҿкаан. Сара сгәаанагарала, абри Аԥсны аҩныҵҟа иахьаҟәынӡа ҳааит, аха убри аҟынӡа агәахәара унаҭоит, рылақәа уанхыԥшыло. Сара исҭахуп абри Тҟәарчалынӡагьы, ҳАԥсны ахьынӡанаӡааӡо абарҭ ахәыҷқәа аҩныҵҟатәи, аҩныҵҟала иаҳбо абарҭ аныҟәарақәа. Есымшагьы абри 89-тәи ашықәсқәа раахижьҭеи сара садҳәалоуп ахәыҷтәы фонд. Убри аҟынтәи сара саҟәыҵыргьы сзаҟәыҵуам, саҿуп абас ахәыҷқәа ргәыҟаҵара. Аиҿкааҩцәа ирҳәоит рус аԥхьаҟагьы ишацырҵо, Аԥсны анҭыҵгьы ахәыҷқәа рыманы ишцахьоу. Иаҳгоит Шәача ацирк аҿы Лао, уахынлагьы ҽынлагьы иаангыларатәы, Красная Поляна, уи цәгьала бзиа ирбоит, уа Макдональдс аҿы инеиуеит, нас паркк аҿы иаҳгоит, егьиуеит. Ахәыҷқәа шәахәаԥши, алашарақәа шаҟа иԥшӡаны иарку. Аԥсны иқәынхо ахәыҷқәа ирзыҟауҵо рацәаӡоуп. Ахәыҷқәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Ари аҭаацәара ду иалҵыз ахәыҷқәа роуп, мамзар заагарҭа маҷу аҭаацәа ирылҵыз роуп. Ас еиԥш иҟоу аныҳәарақәа лассы-лассы рхы аладырхәыртә алшара рымаӡам азыҳәан еигәырӷьоит, изакәызаалак акы анаԥшьугалак еигәырӷьоит даараӡа. Гагрантәи ахәыҷқәа аауеит ҳәа заҳаз Аҟәа ақалақь анацәа рхеилак ахаҭарнакцәа ашықәс ҿыц рыдырныҳәаларц азы уахь имҩахыҵит. Ҳаргьы ҳнеиуеит, ҳшәыднаҳәылоит ҳара, ҳҳәеит. Лиалиа Џьумка иԥҳа, иҭабуп ҳәа лаҳҳәар ауеит. Ҽаанбзиала инеиаат, есышықәса абас организациа ҟалҵоит, ас ахәыҷқәа еидкыланы илылшо ала дрыцхраауеит. Ҳаргьы анацәа рхеидкыла ҳа ҳҿынтәгьы иҭабуп ҳәа лаҳҳәар ҳҭахуп. Ахәыҷқәа ракәзар, ргәырӷьара ҳәаак амамызт. Дара шәаҳәеит, икәашеит, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Ахәыҷқәа аныҳәа иацу аҳамҭақәа рызшан. Фатима Гергиаԥҳа, Арина Гәыхааԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.